Komið sæl og verið velkomin í plötugagrinni Herra Hammonds, þáttur 2. Nú hef ég hugsað mér að gagrina hérna þennan disk, Reiðmenn vindana, Helgi Björns og Reiðmenn vindana, Holy Bee. Þetta er nýjastu diskurinn með þeim félögum sem heitir Heimi Heiðardalinn og hann kom út á þessu ári, árið 2012 og á þessum disk eru 11 lög. En svo eitt lag sem er reyndar númer 12 en það virðist vera svona leynilag. Það ekkert merkt á disknum. Og mér minnir það sé lagið Lags, Lags, Lags. Á þessu disk eru 11 lög eins og sagði og það er til dæmis Voru við sæin. Ég komin heim í Heiðardalinn. Sunnanvindur. Graði rauður. Kvöldljóð. Jörðin sem ég ann. Glókollur. Sveitabelsins draumur. Íslenskur kúriki sem hét upp á ensku Æslandi Kápbós og var með spilverki þjóðuna. Sveitabal og Víkivaki, vori kemur. Það sem ég get sagt þetta disk að þetta er náttúrulega svolítið, þetta er grípandi diskur svo sem. Allan fyrir eldri kynslóðuna. Og reiðminu myndina ef ég nefni svona þá sem að eru í því bandi, þá má nefna bassarleikara Íslands, Jakob Smára Magnússon. Á gítar er Stefán Magnússon. Á orgel er engin annar en Rafn Thoroddsen. Og á trómur er Einar Valur Skefing. Svo erum við með tvo aðstofamenn. Þeir eru með Kjartan Valdimilsson á hljómborð einnig. Eða tvo aðstofar hljófarleikara. Hann var nú á hinum þremur diskunum sem þeir hafa gefið út sem aðal hljómborðsleikari. Og svo fiðlar hann Matthías Stefánsson í einu lagi. Sem að heitir, já það er íslenskur kúriki. Svo eru við með buff, eða þrjáur buffi til að sjá bakrættir. Það er náttúrulega Pétur Örn sem er bakrættarsöngvari Íslands, má segja svo. Og Hannes Heimir Friðbjörnsson, og já, og einnig viðbót. Það er, ég nú man ekki hvað hann heitir, en það breytir engu, jú, Stefán Gunnlaugsson. Það er ekki hljómbarsleikarinn í buffinu. Já, og þá er að tala eins og með þessi lög sem eru á þessum disk, þetta eru 11 lög og eitt svona aukalag sem er nú ekki skráð hérna aftan á umslagið. Þetta er náttúrulega lög sem allir er að kanna sig hvert einasta mannsbarn, allavega á Íslandi. Og textana þarf maður eiginlega ekki að fara yfir því þetta eru náttúrulega bara gömlu góðu rútubúla söngarnir eða útulögu söngarnir, allavega þessi 12 lög. Og það er nú spurning, það sem mér Ég veit nú ekki, mér finnst þetta diskur mjög grípandi. Það er svo sem alltaf hægt að spila hann í partí þegar maður búið með svo hálfa hlösku eða svo. Þá er bara gaman að svo, syngja með á svona eins og gertir útilögum. Já, þá hefði ég bara hugsað mér að fara ljúkus af og gefa disknum eða grípnum kvikindinu dóm. Og ég mun henda á þessu svona, allir verða ekki 4 bjórar og kannski eitt skot með. Já, sem partidisk, þá mun ég sennilega gefa þessum disk bara 4, woohoo! Nú skellum við okkur á hestin og ríðum á stað. Júhá! Ekki falleg orð og mér, hún ekki er ég.